ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯁꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ "ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯉꯩ" ꯈꯪꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯗꯨ꯫ ꯄꯥꯆꯤꯡꯗꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯔꯕ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯆꯤꯡ ꯅꯨꯄꯤꯖꯥ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ "ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯩꯇꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯟꯌꯥ ꯀꯥꯔꯛꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ, ꯑꯩꯅꯃꯛ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯋꯥꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ "ꯑꯣꯍꯣ" ꯈꯣꯡꯒꯩ ꯀꯞꯂꯤ꯫ "ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯔꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯛꯂꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕ? ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯖꯜꯂꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯨ ꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯆꯤꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯅ "ꯁꯤꯡꯔꯩ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯊꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯦ ꯎꯆꯤ ꯑꯔꯧꯕ ꯁꯤꯃꯨꯛ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗ ꯍꯣꯡꯅꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ." ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯁꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏ "ꯆꯥꯔꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯆꯤꯡ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣ ꯑꯇꯤꯌꯥꯊꯛꯇ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯄꯣꯜ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯅꯪꯂꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯄꯥꯆꯤꯡꯅ "ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯔꯩ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ, ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯂꯥꯎ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯊꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯆꯥꯔꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯈꯖꯤꯛꯇꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯈꯤꯕ ꯎꯔꯨꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯔꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯜꯂꯔꯕ ꯇꯤꯟꯅꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯉꯪꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯔꯗꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯕꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ "ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯂꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯎꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯒꯗꯕ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯔ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯗꯨ ꯄꯥꯆꯤꯡ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯆꯤꯡꯅ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯤ꯫ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯞꯇꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯇꯤꯟꯌꯥ ꯀꯥꯔꯛꯐꯝ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯁ꯭ꯔꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯇꯞꯅ꯫ ꯊꯥꯡꯂꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯎꯔꯔꯤ ꯁꯪꯂꯤ ꯃꯥꯔꯤꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯔꯕ ꯄꯨꯡꯆꯥꯎꯃꯛ ꯆꯥꯎꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯆꯤꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯄꯥꯆꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯂꯣꯟꯁꯟꯅꯔꯒ "ꯄꯥꯆꯤꯡ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯇ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫
Mahakna munna ising sangtrak sangna senselaklibato maduda yenlurabada. Karigumba sauraba jiba panba magi kuklin manba makhaksu tintoklaga lairibada ure. Tung khangan halli masado khangki kiradana. Ma khudi thijalaga sankaba malaba ising aduda padrak launa nantay. Masudagi muneng salubada mitam gumna malakpaduda. Mahak amuksu ngaksanay. Madudagidi piktak singtak lairiba ising sa ibiyaduda sangselaklaga. Mitam madubu mukutna ising singadubu ngakatlaga yeng. Dubu ngakli. Saw na haklam liba mitam masimag mahake saktam sap manaba mitam mo oiramli. Taibang niyo iba nupigini. Asida sunatana maithomadu mahaka saktam chapman. Tung hantorak lari hairaga mag mafamassidagi tuna magsentok na nabani haitana laknari. Phongna bal gupta pasingna. Singrei, kadaidano nang nachatliba ba? Pasing so mafamassidagi khara lapthokna chatluraga mal. Halakpaga mapasanariban. Singarei masado pakatna. Kadai waidano? Aina lairibase? Aina lairibase kadai waidano pasing? Tapthako na pimacha. Nang na lairiba mafamasimag nang nathanta laihawbada safagani khannaina thamlamlibani. Mafamasida tinmu laimu amata sanglakpa ngamla. Sida sunatan aikhoini hek sabu usi adusu mafamasida di laitabani nang nakibado. Aduga karigi aiga sangmanaba mitamama ising saibigi sentaraklibasida haklaga lairiba. Pasing noi. Adudi mitam maduda hangba yadro nang karigi lairamlibano haidana. Asengba hayu pasi aigi mitam haklibasina takpadi aisu soidana siragani haiba natra. Pasing ising saibiyaduda sangsankraga ising marak aduda masado ono thoina. Numing umbigi mawong lauraba makhangi saruk aduga lai. Aduga hairege taro no pimasa. Mafamasida lakadaba miyo isingi mitam mafamasida loina maklaibani. Nang nakalibo masida lairiba tek akairaba mitam singasi. Kanago mamana hakthengna nasabani khaliba. Amata nati. Makhoi singasi mafamasida lakadaba amadi lairamba mi singi mitam ngaktan. Mitam pukpani mafamasina. Matamgi matung inna tek bakaibadusu masana dumakpangthokpani. Nangi mitam ising saibiya sida lairamliba sina takpadi. Mafamasi nangi oina sabharagani matam kharadi. Adudi nang aibu thadokuna chatkro. Ai tomda mafam sida laijauragi. Nang na haibadu mak nangi apaman. Adubu singrei mafamasida nangbu naitom langthok lamba haibase kodong tiningai gi masak soidana oirakani. Ai pumnamak khanglagi pumnamak thengnaragi. Nang aigi nakte laibiragana. Mafam se thadokuna chapikro. Kana launa sauna ngangli. Madudagi pasing su fal launa jara masado hanagi mawonggum taibang miyoibagi onthorak le hairaga. Mafamasidagi wa fal launa songkri. Karai wai mai kaida songkrabanu khang. Mamitu uisana kana laurobani mami pangthorakpuda pasing leiramtri. Sasur mapi on hona singarei mak sangselak le hairaga ising saibigi akoibudu wasuyingli. Pasing na lairama famaduda maki sana naba kari na sukhara thamli. Madu wasuying lupa matamda. Uhaigum na sumali. Shigari gi yeng lupa matamda manung maduda masa usi kaya masuyawram. Mani mafamasida lairiba sigi usi masani. Usi marom haidana khangni. Famsida lairiba usi singasiga atopa miram lenda laiba usiga amatta manadi. Pairege laktana langtu. Nuga ising saibidu hangkat anda maksatna sanari. Somnung tilgi matamdo oisilakladuna mak mafamasida dumak laibado soktharakli. Madudagi mafamassidagi khara thorakna atongba laitong amade lepkhatla. Pasingdubu amuksu yengjari. Mahangna tangai tanthokloraga. Adubu thapla mafamna yengmada fauba pasing uba fangni. Singarei amuksu matomnata makhong tingthoklaga kapli.
Matam asida nahanwaigi matamgi maki punsigi tangkak ama ningsenglaklam. Matamdo Singarei inkhalakli maga Loyumbagasu nungsinadri khangnadri. Ingaw ngaw sana isam samjana lay. Ayuk aduda mahak masamdo isang sangay. Masam nakal do pairaga isay ngang na tonggalom na thorakli. Sangbay lay masu tumuk likhay mapayarare hayraga thorakli. Makoy ani do thengnari. Sangbay lay mana. Singarei ya, kay sa toyno. Saka thongdrabo ayuk sibo. Ho ay khoy sakti na panthau na thongawre. Nakhoy gidi. Arigidi ima isaw kanbido. Maduna thongi hayawbani. Ado aisu yelang kengoy kharat loktak torban nagi hekluyedana laklini. Ado di ay khoy ni satminara sila o. Si haidana sangbay lay maga lakminari Singarei. Loktak torban do yawrabaduda. Makoy ni hik sanapam oiriba lahaw pambi makhongduda. Layra sen chong na ngak sanaraga sangbay lay makoy ani yelang kengoy do hikminari. Sangbay lay magi thongu ikhay duda hapli. Sangbay lay ma endai masa makok paira ayabadubu nangna thumuk likhay sibu pura lakli sibu. Thumuk likhay sibu yamna chawrabra ne. Nangi sibu sangbay mapuro hairibraba. Nangna haidorakpa sima. Sangbay na sangbay pure do taduriba dudi. Ado Singarei ining thauki ku sanana ne. Hantak laukthokhi ye. Sana kunungda ne. Athoy ehen tanabagi thauramama pangthokani hai. Nupagi sutongana nupigi sutongana. Nipagi na mukna sanangani hai. Adude nipigidi. Ho nipigidi sakai chongbi khulokpi sanahani. Masak sinungsiraktim. Haibaga nangdi hekta hangjaleba. Ho adudi hairodana. Sangbay lay mana. Nupigidi karibu oinigea. Mayom danya. Sariba pido. Bukalaklaga ining thauda yengandoriba. Aduga ining thauna khwaidagi phajai khanbadudanya mana pini haye phi sabiduda. Sangbay lay mana hairibado maya gangi tari Singarei. Adu oirabadi sangbay lay ma. Aina antak sariba phi sa masi puthoksiranya. Kari phino nangna saridubo. Sangai kaubi sirombido. Phajana haklagane aina sabani. Khangde phi se phanek oisira 피 오이시라 캉데 까리노네 앙아오비 Singarei nangbo 나사나 사리보도부 캉데부 까이노 오네 아이슈네 피 사바 하이락바 꾸이리버기 봉사다도 막 사바 땀보이나 사바니다 아두다네 상하이시 학파 얌나 빰바 아두다기 학산바니 파넥디 피니 아도 캉데 마코이니 모롬 숨나 소나리 Shumna layriringai sagol amagi mathakta nipa amana tonglaga hau thadana nupi makoini na layriba maikai du tamna silakli. Sagol do makoini manakta khamkraga hau pambi du nipa do hathu do gaki ningsa surma pi honwa makai. Singarei ki dana sangbay lay magi marumdaga lumlurabani masa noiraba sangbay lay ki dana makhwang melaga. Hai tamba oiba nangbu Kanano sana kunungilan miro. Aduga karigi hathu lehau pambi sida kakhaliba lesabi noine kai khangdoino ining thaugi macha ibungo Loyumbana ne lehau leirang taret khak kudakti heklaga puraklo athu bani haidana hayakpadagini aina ne kege moirang leipak saluba matamda lehau amatta salamdrei loina mak hektat khre kena khre lehau matam na tedana hainarakpadagi mafam asida sali taklakpadagi laglibani shasu salamle taret na te tara maribu yauna puba yarani masidi 팟팟 해가가 꿈타라가 사고도 타오르가 쳤그. 나사이까이 상바이 레이마기 마룸다 룸도리비 Singarei 토락라가 삿기바니 파도대잉 마뚱다 솔로리. 가야다 파트리바노 예무네. 노피 아이코이니다 아몸땅 실로 비람데바시. 상바이 레이만. 이스. 마이피아마. 미히삿 카칸다 똥다 방간간 바시디 똥다 이사울랑 바시디 낭나마 꼭니고 나사이까이 하요바야드로. Singareina. 낭데 하이바 카이도바. Ho aidi lehauga sinjaningde kaidogdonyo lehau sillaga sam phangi toro dongna phara isa phangi daram makak dongna khoi pabana ngangnabani adui sarukne hayengwai koina ba khangnabaga leiraba kanda mahangne selaklabudi dum yaba nangi di leiridudi Singareina is ai kadai da leiriba nupa amatana ngasi phauba pa mi nungsi phau hairaktre
ai khoi pa ba ne ai ni ikai khang da ngai hangu ba ibe manang de nana phok sit pa hai thri adina sai ra ibani na ha ha ai ma khoi ni nok naraga mayum da hit ri ba yelang ke ngoi du puraga kamina rakhi numitu gi thaudok to ningsing luraga mamit ta mapi su tai shomna mahak nang hak wakhal da mangduna lairi ngai da ngasai amu ba laisil ka ya pairak khiba da su mahak lairi ba sigi mai kai tamna khara lap na pairak liba da ore singari madu bu mun nei hawalak liba da ki lep laka wakhal da su khal ngasai masigi laisil sina thenglam dai matamda pasing na ai bu pu na chelakhiban masina takpadi amu ba laisil sida karigumba fattaba kharadi yaure dana takpani aina lairiba mafam si tamna lakpa ngai ki seloi karigi senjaruni horen numidang mam silak labadi aina lairiba ising saibi sidi mai su hoba yaro hausik lairiba mafam sida hoba natana adu oirabadi mai thananaba kari no ai khara thiba tai phuk hawgatlaga akoi badu koi thi mafam asida u akangba singja kai se phangbada sanagum yamna tangna phangba ya masima ku pachingna nan thiraga tharam libada madadagi akoi bada koi thi bada taibang mioi bagi ra sagi ra khangdaba saru sayang akangba kaya dile madusuma kidana sangna pairu de singari koi baduda sum hakna lai rege yenglakpada phangba ka o leitri ngasai thengna khiba saru sayang mayam marak aduda amuk sang silaklaga khara phajjab mapa saba saru amata paikhatkri horengi masina yarani adu itaradi masibu maisak na nabagi damakta visit pegai kaya yom sen bamadi mathau tai aigi khwangsese masina hektamak saru sidi yachalaraga mai tharaga horeng dilen bahai thuni khwangse to fat launa mak lokthokli aduga yachal amamba laisil adubu lakpa ngai bine somda matam di oxin ki yasang lak matam do oisilakli mabuk su ui launa lamni singari mabuk lam laba sik laba mam silak laba matam sidadi passing muning singai passing na mahaki damakta sangbi khiba tawbi khiba mahakpu ngak thok bi khiba kayado madudagi ngak khangning ning singakli passing na sai sana bani haidana thamlam khiba usi marum adu fat launa kum tharaklaga ising saibi ki mafama koi bu tu lang thoki bado taraga lairami khal tap khukatlaga maya du ta kit namsal mami tu isanani sorga thinglagani sairaga yotlibad nuga amuksu hangkoi baki mawngda sor fu kamthui yo chalaraba kandadi masila sida hena oinamna hawgi mawngda mahau ma phori atai laitraba sala aslaitrini mahau la hauda bidi yo chalurini aina ngasai thogairaga langthokiba mayamado saram labadi pokse thandawni masina di pok thande kanadi madugi usiro thidaba yadabani sing sai bisidadi laitena haikibani kadai waida phangani akoi basida chatlaga yenuki mamsila kadori dawisi si hairaga ma akoi bugi mafamadu koi chattana usi adu bothiri matama simaktadana somda kamdauri ke moirang leipakten ningthau ke krusana mahakna ninglu ba khoding thungkalak pasida haujikti haraubogi pankhai laikhir masani pada hairagana naitom poksaba loyumba mahakpo masani haina khanbadi lairadana ningbu ningsingkitri singlai loya ngambadugi mathakta tongna ke moirang leipak amadi lokta pa sida koina pairibani mahaka selungba aduga halaklagani mahang music ahaw thum saraga ningthau phambal thak aduda makhong sangna tingthoklaga phammaga lairariba matam aduda atopa lamgi ningthau relda mayum pankhrabi ke moirang leipa ki krusna gi majai be ma ko allai loyumbagi ne hek pukmina ba mache melai adu laklari mahakna khanghaudana dolai thakta tongnare hairaga manairoi kayaga loina thuna lakpar eke moirang leipakti hau thadana harau kumhai amakumna oklari mamangda suhana tadriki krusana laklare numidang sida haibadu tabadagi masabu khaurangna sanglakpa ngairaga lai leipak amagi lai marembi oirabi melai sanglakli hairaga
Panthau oirriba kekru sanabu punem chari. Panthau apokpa. Ipagi bima mailai. Isadi kuireda udaba. Isana ayuk yandangan bada. Korawan mamahak na lairingi matamda. Matamani sida sana kongleng lakpadi taudadana. Thenglaraba koraw mahak na susangkraba amba na lang ko isellaba kuman mahaki matam sida kongdoy ihul na pam lamdamda tamlakpadi. Kari yawabu pau puto na lakpo no ni pagi pimamelay. Kuireda isadi sahi kumsa kumsingyam nakli udaba senglaw saktam mahilam li sadi. Pantawa pokpa keke moirang laypak sigining tau oirdiba. Nasana nga si kongleng laklibasi. Panthaugi mafamda karigumba maka singnaba laitana hayo. Isana kege moirang laypak sidagi apamba lairabadi khudakta ipana pigan. Natradana yeknaba kanani isagi maithina tawrabana. Yeknaba khudombida thinna hayo. Napa panthau aina numirang si pothabana aidna chatlari hairaga khudakta lurel mabu kaklaga isagi khongda tuhanna kakkedo. Panthau pokpa Panthaugi sana wahi kaya tabada. Nasaningol oiribi yumnag sagay mongba iranyay honglaraba ay pai manung pelarito. Ado panthau pokpa. Hayro tara si pagi bema. Yaurakle hayraga potha sanglen sang nanay nubi kaya laibasina tawal sanghan bagi muhutta napa ingonda hayning libado hayo. Ipa ibungo loyumbag pantaw na handa. Guado hayra ko fat kekru sanano okre dulo. Ipa gibi melay. Lamsat na idaba. Hatuda natta na lamke lamhay bangang na saknaba yadaba. Hay gisa loyumbadi. Sikre na sikre aroy ba mataw mangam loykre. Pantaw pokpa. Madugi maram. Napa ingonda amuk hanna haira no ipagi bema. Isana lamlap na laktok na lakpada ipagi asawba saktam uhan ningti. Akan bakol tahan ningti do. Pantaw pokpa. Ay gidi irem kak oiriba ipa loyumbabu udana ay di mafamasidagi iyumong ba iranyay da halo. Pantaw na ay basu lurel mabulaw na kaklagahat kesuhat piya. Ipagi bema melay. Si hairage melay mapisa dum tana miya mga dude hikikapli. Ipagi bema pantawa pokpa masadi libap piray sidagi huwang balayra. Ipaibong loyumbabu unahan rabadi ay amuk hanna iyumong ba iranyay dahil laro. Kanalay minay matcha laypak ning tawa mo bu usit tawa idaba. Tilla madagi hena tola rabadugi may kaitam. Azay bima melaibu pushalo lamjengo. Masano pido manayroy kaya agaloy na duna laynong kaysum sang tamtira ba mafamaduda sangki. Kekru sana makong dam tinna makyat krak na asaw kambi may hawri batubu may mut na nabakotnay. Sanglap. Asuk ko'y nakeke mo irang laypak sida mahak na laysarak mo. Nga si pungmi na bumagpa mahak po tamlari balay nung kay sumsang si amuk tafaw ba mafamasida tsangri. Kangudri lay hay ba paw ba. Sanglak pa ho ba kadi hita akiyo fanglara ba konjel kaya amadi namtira ba apo masagi manamta na yomla. Lay marenbi. Lukha kumlaba noruki kumlaba sida lay marimina kongda badadi nanayay koy bukaram na nakoy ay gidamakte karisu kangan nakoy su mafamasida sa mindrabad loy na maglayhaw bayagan ay tanta lamjing basiga loy na duna sangki nati lay marimbi si hayraga manayroy kaya makut tamay nam baya payari hayraga sangat laynung layka nung da asuki matik luna hutar sangpam lambis. Pumasa kaya linkang amadi usi kaya sulay. Sida sunatan
Faklang aduda sing nasen achau kaya kin kinana chali. Taibang miwoy babu tarain yotsin mangamgadab sing nasen ngak tingi asuki matik sawi. Lairel kaya sukun na laire. Madu sing tu manairoy sing na Lepirakliba kulay sing aduna yan na kaktat na hala ga changag. Sumusum samag akiba Phonglaraba mira laira kandaba mitam manikak pachana yunglaga thilaga layamliba. Kaisum sangasibu senaba miyoiduna sangsan kre hairaga. Maha mitam anidugi manakta makutna kok launa laiki. Madudagi jara chauraba tharaba nungna thongoina palaraba du phangtorakle. Leimarenbi mafam asidadi Leimarenbi khakta sangbiyo kanasu sangba yaro. Kari haiba kadai mainamdu piro manairoidi munkri manairoibaduna Leimarenbi kudong tringai masak oiraba sida karamna ai karisu tauro nakoi pakat kano. Sauraba maibu mainamdu pairaga kaisum sangaduda sangakli. Mafam asida ek sangsinbaga marang langlaraba mama pokpatigi udriba lin kayana sau saraga lairi. Singnasan kayasu phaklang aduda jara chili. Usi kayasu lin marak aduda sau sangai prik inana chali. Lin sinuna lak tunu usi sikpa sabu ummasu tauri. Sa singi konjil singaduna amuk toiba marang. Adubu mahangna sanglaku matamda lin singadu zara hantokraga labi phalakli. Summa koibadada yengbada urari. Mayang krak singna masa phauba ninthina tingthokpa ngamdan. Konsilari hayaga thak nikpa makai. Masam makoi isang yongnaraga makong mukutta yoling thangna laiba ka pana na yoling singadubu Phongna Loyumbagi. Madumak ubada hek pukminarakpa maupani na mahakna khan Loyumbagi haiba. Isegi ibungo Loyumba. Sensilaklaga mainamdu laimahaydi yunglaga maupani pahadubu konkatli. Mamita mapisa dong tangay melay mawado nung sina kolaga matanong dakapli. Adubo isi hay na kaurakidri. Makol konjen pao thokpang amkirabagom na thagnik na mamit pao pang mangamdana masado arom lehaw hawbagom taway. Isegi ibungo na hanga tawri ba sibo karino? Ay bo manglatay bangla. Pantawa pokpa kege mo irang slaypa kasigi kekusana. Nanggi hekpok siya manaitom yawa na satong po kasibo asum na tawra ba ko? Maki ilari ba sana piyedo loktoklaga mawpani pa kasibo yom sali. Aduga piklingay da mahakna ningthana yom na pamkibadugom mawpani pa kasibo konsali mathanong da konsinbil. Isegi bunga. Isegi laybakta chalasi. Pahapsela ba mafamasida? Siba da gihena tamtira ba kasum sangasida? Inyo pabo tamaydi. Iselakliba si udabra. Kapli. Mamito, mayroon pang nagamatsila duda. Ise, haydana, tapna solay. Matamasida, mawpani pa Loyumbagi. Ningkong aduda, lilaman patlaw na lagli. Say nakakulo mamit ato isalaga kang konjin pautok na lawang ang tawid. Madadagi mahang nalay thorakpada lil asaw wudu uwi. Makut ato na melay tapay kraga lil ato butangkat laga mayana siktat laga mangagsamda tadat laga kudat kahali. Ay ipabu nahak na sikpayabra. Lainong kay sumsang sidalay riba mahupan batahang silil na madisingin asan na kosyo tasaw. Kike mo irang laypaga sige ning taurelgi matsahibiyam amadi kagi laybaki ning taurelgi Loyumbagi Leimarenbi ay na hairibasi kariguman akoy na amok hanna ahigi upa sige manakta yetlaraba ipa sida siklaraba mapok ke oy na nakoy amok hanna taibang miyoy bagi mapok ta ba oy
Numit thana laiba makai, norokki komda taaduna nakoi, napunsi suppa nungaiba ngamdana len boyo. Sab tauki, dagi jara tang sillado angakpani. Loy na namag kay sumsang si manungdagi tokre. Nasan singado kadai da sangkrabado kang jara hantoki. Karamba jiba pandagi mapukna, taibang miyoy bagi mapukwa pamloy dawriban. Ngamdabadagi tolaraba siguma jibagi mapukta oy bagi wan. Taibang miyoy bagi mapuk si masina pong toy pong hinhinban. Mauwado bu kona kapli. Kay sumsangbu nagsenaribadun. Mapaldagi konjaw thaduna laurakli. Lay marenbi melay. Ining tawi agpa serang nanay oiba ay bufang batari. Imong manung sagay na taigaloy na ay lorel ken na si batari. Mata masit heng takragani. Hongleng bira sido masanay biyama. Mata masit heng takragani. Nanay gipon sida di kanbiyo sanay biyama. Kap na hayak. Isigi mga loyumba. Pantaw apok mahak na. Ay iupa bu asum na tambahong na bra. Apok pi imamahakti asibaga pangkakoy na laikrabani. Kuina sahi sa kaya lahat na mafumas. Kuina sahi kaya lahat traba matungda. Kaya moirang laipak si tiyawrak pada apok pa imabo ay naning singluti. Lao, hawag si mag ay gitong ilaklo. Tsalasi. Tap na. Swalak way suboy sudaboy. Se palem saklabi. Chen iseninaw loren kengan. Sadigi tamtiraba kegening tauni. Satla palem saklabi. Paapselaba ay tambiram. Mamitagi mapisa dumtana. Isegi mga loyumba. Ay na kauda na kap. Mawani pa loyumba sibu. Mahak na mamasak na piklingay di yoglakpan. Isiyam haldi apok pa imaga pangkak ni hainaribadun. Maki manamda saurak pa nautisan yoksarak pa ni masasak na mawpasibo. Mamadudi layri haibadang mga hirabani. Hausik wakal tadrabi yamagom na. Ngehak ki wakal da kalarado na laikrabani. Nama mawpasibo tadoklaga sa ngamdre. Amuk ka sulawrak likay sumsang masina. Masay biyama, kagi layba kilay marenbe. Mafamasit hadok na tuwa na magpugaw drabadi. Ining tawag kikrusa na masamag sa naglaga. Ay buwa madi, sanay biyama tum na hatpatari. Tawag piraklo. Lawrak melay na. Ipa mahakut hadok lam noro gumlabas sida tamlang bangamloy. Ay busuyaw na kay sumsang sida pajan biro. Kay sumsang nga sige tong mapadagilon silaro he tongak pa. Ay da na laurak. Maduta bada tongak pa dong mapisa dong ta na kaplarido. Mahak na kapliba si masama ki imong manung sagay na tay sayrak panggani hay bagi kaknati. Masiya sina mawpado ki pipa masibo iyeng mangamtrato na. Amadi masil mawagi marihana dagi mahak na kaknatpan. Hausik kari oire bagi hay bado kan na kapliriban. Kagi laipaki manayroy kaya yawrak libaduna. Tongak pa, ay ko'y sang bayakiroydra. Lay maren bibu, ay ko'y na mafamasidat tamlang mangamloy. Laipak lanjaw tuwag patari. Kaya mo'yrang laipaki kikrusa na, kagi laipaki ning taong na saurabadi. Pum na maraysay taragani, apaba oyra. Tongak pa duna. Ataw wala mising. Mafamasidati, ining taw kikrusa na agi matong in na kanasyo matatsang mayadamani. Adebo masaybi makaktasan nanjar. Pare, pum namang iyay pa nabagita magta. Sangbiro, nakoy gilay kilay marenbi. Keke mo'yrang laypagi sina masaybi maoy besibo. Kudak taputok pirako. Natrabadi pum namang mahang batari. Ay, kibagaloy na laniya madi manayribi kaya sanlaga. Kudak ta, nakuda hay siya noon jarado na putorakli. O, kung ay melay ka, handa na mawpabuyin. Mawpaso, Se, ay da na lahol. Nga si maki matamoy de sakliba, mawpahasi na oyram labi masi. Melay, mapunsigi asyong na amok tapaw ko chakri. Mawpahasigi watok se, maak na taba de gilak panati. Singlaya magkege moyrang laypak taparare, singlaya dugo yingugay hay da na lakiman. Mamang mahadaso, mawpabo, asuki matik-ut na inaubadagi.
mahak numidang sida kege moirang lipak yauksilakiban. Adubu kege moirang lipak lan silakpada. Kunsa kaya na tatlaradana lemlaibu kuru kuda kullaga kurumlaga pumnamak tambadaki mahakangkiban. Rau tharau na kaplari hairaga thoraklido. Kege moirang lipaki ningthau ki krusena phambal thakta tomlaga lairibadu mahak hanne yengde o Phongna mahak pengna kaplaga thorakli. Ariso hairam dabida mafam asida ngihak popotha dabi ising marik ama fawu thak dabi melai. Makudakta Manairo isingduga loinen thoki. Ki krusena na phana khamna naba kauna naba hotnabani adubu mai phaulai thoklamdi. Kege leipak asigi amaiba ningthau gi pukok oiribadan. Shu ningthau pumnamak manglai dana pumnamak manglai. Karino leipak ningthau ma oiraga. Nasa oiribi kege moirang leipak sige ningol oiribasibu aduk tathina tabubadi pumnamak manglai dana. Ipu, karino ipu haibiro. Ay kangsadri. Ipu na hairiba sewa kaltadri. Nongmata ipu haidana kaukidrabani, maiba haidana kauribani, adubu kudak asida ipu kautli. Hairakli maibatan. Hay laipak sige tolaraba ke krusana. Ay sunga sida gining thau pambal managa sida sanglaroy. Ay mafam asit hadok tunay sagi pam tuklaragani. Aduga tajaw. No Kana na mapam na mapita na o Phongna piena na chat kabadi. Mayom da kang Phong sairi maray say thari hairibani. Masimak na nanggi kege laipaki sanako nung kege laipak asima karam taubagi haibado namit na yengo nakutkusa tiyo. Haira mapi kalaga. Kudakta ning tawya chan mapukok oiriba maiba saurang na tokri. Kamba matayadi ipu maiba na kamba. Krusana maibadu neksana thonglan kibaga makhya chiklaga dam makhong tharaga. Sana ko nung sidagi nasagi pam thadoklaga chatningba chatko. Ningthau ke krusana na madu thunda phauba khapiri. Adu sitana ningthau magi wangang mahak ngangliba pam naiba singdo yeng. Aibiga tajaw. Ege moirang laipa ki ningthau ke krusana aina ningkhibadi ningkhri. Hongba laira. Karagi matikno kege moirang leipak aibu leipak asibu mai thiba kuntak lan sian mamarai sai than mangamgadam da sunatana aigi sai bi me melai amuk hanna mapam kege moirang leipak sida ngasi digi changlak pa yararoi maksu aigi icha natrabani chong pak nai da ba khairam laga mafi kan na saurangna phambal dagi kum tharaga sana karom da sankhirami Hidagi matamashida shomdana muraba laisil mapolado kadai waide yau krabana khangre mamlarabani. Mamsen kibaga mahak ngasai usi thibadisu phangre mahak lairi pumfamduda mainamdo thangkatlaga mahak laiririban. Pothabasu yadugum tau mafamasi akoibadasu akiba khonjel kayasu tar. Apaching na hairam kibagi matung inna tenu laimu kaya mafumasida lay haibadu ningsing na maksu seksin na lay. Namidang sida paching musu mahak na ningsing da banati. Paching nang bukaday da lay bagi. Haidana mamita mapira ta na kaurarido solarabi tolarabi karisu kangsa Leijadrabi panglarabi singaraido. Asi tenya karak pam tam chiraba lay haidraba hingaidraba mafumasida.